Kulandireni ku programu yoyamba ya wiki ino yakulinji kuchokera kuno ku Asia Times. Dzina langa ndi Elvis Sobahowa. Tili pano tikambirane nkhani zokhudza dziko, ndipo mutu wa nkhani ya lero ndokhudza ndithu maphunziro chifukwa bungwe lija la Higher Education Students Loans and Grants Board lachita approve 33,258 out of 46,386 applications that students amene ophunzira amenewo amene afuna ngongole za maphunziro mchaka cha maphunziro cha 2026 mpaka na 2027 zimene zikuyimirira 23.9%. Ndiye nkhani kumanena kuti ena asiyidwa pamenepo zuyenda bwanji. Nkhani zake zomakhala zoti mzatikhale ndi alendo osiyanasiyana palaini pa komanso mu studio muno. Tikhale ndi Mese Chijere, Victor Chikoti komanso Wesley Malekano. Mstudio muno tikhale ndi zathu uyu McDonald Tom amene athandizire kusanthula nkhani zimenezi. McDonald, mawabwino tikambe ndiwe tikulandire ku programu yakulinji. Zikomo kwambiri Elvis. Chijere, mawabwino mukundiva? Ndikumva. Mawabwino tikulandireni so ku programu ya kulinji. Zikomo kwambiri. Tiriso ndithu ndi Victor Chikoti. Chikoti mukundimva mawabwino tikulandireni ku programu yakulinji. Ine ndikukumvani. Zikomo kwambiri kuti mwatilandira moni athomu komanso achijere. Komanso tili ndi Wesley Malekano. Mawabwino tikulandireni ku programu yakulinji. Tawoza zo kwambiri inonso mawabwino. Chabwino tingamba ndiwe McDonald Tom ka brief background pang'ono zikuti bwanji pamenepo tikumva kuti ophunzira 30,000 asasiyidwa ndi nkhani zina zambiri pamenepa. Mwina kungowafotokozera Malawi nkhani iyi kulunjika bwanji? Nkhani iyi kulunjika pa nkhani yakapezedwe kamaphunziro. Umadziwa kuti maphunziro ndi njira imodzi yomwe imathandizira kusiyana timati ma inequalities, kuchepetsa ndithu gapo pa anthu ochita bwino ndi ovutika kapezekedwe. Ndi ngati ana makamaka masukulu okachenjede akanika kupeza maphunziro, zikutanthauza kuti gapo ija kapena kunena kuti umphawi omwe ulipo nkhondo imene ikhala yochepa chifukwa maphunziro ndi njira imwe imodzi mwa njira zomwe zimalunjika kuthetsa ma inequalities. Ndiye tikutha kukumbukira pakati apo mafizi anakwera ku ma university about 650,000 to 1.3 million. Ma university ena ndiye nopatulapo College of Medicine yomwe ina move from 1 million to 2 million, which means ndekuti kapezedwe kanthu mene tupezera ndalama kudziko kunoko kuti munthu ukwanise ntchitoyo ndiyovuta. Komanso tikhoza kunena kuti pa ndalama nthawi yomwe amakwezeja ndalama za maloni zinali zitanenedwa kale mu budget about 42 billion. Komano yomwe imapanga target ana 38,000. Koma apapa kusabata yathayi I think achijere ndiye anali kusalima komwe amapanga announce kuti provisionally azaperekedwa ndi ndalama zingati kwa ophunzira. Pamene pamatuluka mafigures achionena kuti apa anthu about applicants about 46,000 amene akwanitsa kupereka provisionally panopa ndi 33,258 yomwe akwanitsa kulandira. So nkhani ndionena kuti ntchito yoti ana akwanitse kulipira maphunziro akwanitsa. Chabwino tipite kwa message jere aku Higher Education Students and Loans Board amene walitunda board
nda spokesperson achijere kodi anthu wammasankha bwanji oti apeze mwayi wangongole wa maphunziro mdziko muno zimayenda bwanji ndipo zake mmatani ifo anthu amadandaula kuti ayapena mmatenga ana ochita bwino kale ndi zina zotero mmayendetsa bwanji zinthu zanu palibe simmakondera zikomo kwambiri mmene zimakhalira kuti ana atengedwe panopa system imapanga online ndinendo timagwiritsa ntchito computer sikuti timakhala ndi chilisti cha mayina kumasankha kuti uyu timpatse uyu tisampatse sizimakhala choncho tili ndi platform yomwe timayitchula kuti student financial management information system chidule timati SIFMIS nde that system anaja ma application awo alone amapanga filini on that platform ndiye umapanga indicate pali mafunso pamene pajapa oti uyankhe mwachilungamo upange indicate komwe umachokera pali mafunso ena okhuzana ndi financial capacity nde mwana muja akayankha mafunso se aja pamapeto pake system ija ndiyo imapanga assess kuti from this information munthu uyuyu ali monide akuyenera alandire tuition ndi upkeep allowance. From this information that has been provided uyuyu ndongofunika tuition yokha uyuyu kuthekera alinapo atakukwanitsa nde timatengera what the system has assessed and come out with nde ndimene timapezera kuti oyenera kuti alandire ndi anthu angati komanso timayang'anaso pamalamulo kuti kodi pamalamulo omwe anakhazikitsa loans board amanena kuti chani nde pamalamulo paja amanena kuti amene akuyenera kulandira akhale kuti ndi Malawi akuphunzira skulu yomwe ili yoti inapangidwa accredit plus iso program uyo yoti it is an accredited program by ANCHE ndi komanso akhale nokuti alibe kuthekera kuti atha kuzilipira school fees ndezi zikakhala kuti zonsezi zakwaniritsidwa ndi mmeneno munthu amapezeka kuti chani wapezedwa kuti alandira ndiye mwanena kuti magwisa ntchito computer anu imakhala accurate motani sichimatha kusokonekera chimenechi machita background checks panokha uja system yake ili perfect ndiyotiso ofuna kucheka atha kuzacheka ndikuti inuyo ngati anthu ogwira ntchito kumeneko nokha mmachita ma background checks kuti sisi computer ikuwuzani izi nokha mmachita backup ina mangodalira computer basi okay zomwe chimachitiza ndichoti after the system has come up with that list ndichifukwa chake timanena kuti ndi provisional list it's not a final list ikapanga that provisional list then we do verification. There's a verification exercise kuti information yomwe inaperekedwa ija ndiyolondola ikapezeka zoti information yomwe anapereka munthu uja siyolondola ndi mmeneno timatha kuchotsapo anthu ena pa list paja mmachita bwanji zimenezo mmachita bwanji the verification exercise mmachita bwanji mmatani we have a loans disbursement department. That department is the one that goes around in the schools to meet the students and also to do background checks. So as the nitty-gritties, ndizoti tilingachitolongoswa kuti atimatere komano our system we have been able to link it up with a number of systems so that we can be able to verify the information that has been provided. Chabwino tipite kwa amene wandithu Victor Chikoti amathirapo ndemanga pa nkhani za maphunziro achikoti chiyambeni system imeneyi yopereka ngongole kwa ophunzira amene akufuna akachite maphunziro awo kachenjere inu mwakhala mukuiona motani assessment yanu yakhale yotani dziko muno kupereka ngongole kumene amapanga anzathu awa a Hezlag ndi njira imodzi imene kuthandiza kwambiri kutukula maphunziro mdziko lino la Malawi
iyitu ndi njira imene imathandizira kuti anthu amene ali ovutika apeze mwayi okapeza maphunziro ku sukulu za ukachenjede mdziko muno. Inu ndine kudziwa kuti alipo amalawi ambiri amene atangolengeza mucha kuti fizi zakwera. Anthu ambiri adandaula, anthu ambiri alira. Izeza kuti tinazo lokuti ana athu akakwaniritse kufikira maphunziro amenewa. Kuyambira pamene fizi anali pa 650,000 pachaka, nalipo ena amene amalephera kupitiriza maphunziro awo amasiya ndithu sukulu pa njira chifukwa chosowekera thandizo. Ndiye zikakwera kufika pa 1.3 million sukulu ina ndikumafikanso pa 2 million. Kudandaulako ndi kwambiri zambiri. Kotero kuti timayang'ana ku bungwe ili la HESLAG kuti amalawi ana athu akwaniritse kufikira maphunziro amenewa. Ndiye mwachidule ndikhoza kunena kuti ndi njira yodalirika kwambiri imene ikuthandizira kwambiri kuti wina aliyense afikire maphunziro amenewa. Tiliso ndi amene akuyimirira ophunzira amene ndithu ndi Wesley Malekano, nda president University Students Union. Amalekano, nkhani ya maphunziro ikita access maphunziro aku university ku Malawi kuno ndiyovuta bwanji? Nkhani imeneyi nditolera kuti ndiyovutirapo papeteza ndi mmene mastudent ena kumene malocation ene amachokera. Kwa yerekeze kwanza pamene akuchoka ku rural areas, they don't have access ya mafoni. Kumakhabe mwina mothandizira ndi afena ukona kwabwino kuma rural areas, komabe chifukwa cha kupewera kwa knowledge ya kakamidwe ka zinthu zinazo alozera anthu amene ali ma-deserving ed student awukanyika kupaka complete mafomu aja. Not necessarily kuna kuti siwoyenera kuti atero koma knowledge matters. So nkhani imene kuti amene apangepike they are being left out, akapita kumene university kuja nawo akayika kuti apitiriza kuphunziro and the result awezera akubwerera kunyumba kuti sindikwanisa kwa fees imene yabwereramo ndiye kuti anthu amene akuchoka mu rural areas sangakwanise ambiri. Kupatira pamenepo tikhozonena kuti anthu amene kwawo mafamilies awo ali mabwino ena amakhala kuti they are greedy, amasawika kudzika in the position ena kuti akafire on ndikumayika materials zone kuti ndine mwana masiye ndibe makolo something like that, koma wawo fees akwapa iwo sakwapangira koma because just want to benefit from the Rose Board, which is when the Rose Board they don't have criteria yopangira not kuti uindani ayongera kuti. So imene yonso nditali njira imene mwina iliyovuta kuti kasafidwa kanthu amenewo kanga khale kunalika mota nditokuwanga. Chabwino, a message jere kuti munayende ndalama zingati zomwe zinganatha kupita kwa anthu amene ndochepekera kuchokera mafamily zochepekedwa amene akufunika kuti apite ku university koma alibe kuthekera kumeneko ku body ko munayende ndalama munayende makobira ochuluka bwanji seko iyi? Okay, pa nthawi yomwe timapanga budget for this loan cycle, the budget was at 42 billion monga mmene tinalengezera mucha, and that was ma university asanalengeze za kukweza kwa school fees. Ndekuti budget imeneyo yo timapanga on the mafizi omwe anali pa nthawi imeneyo yomwe timapanga budget iyo. Yeah, nde mwina mwachidule ninganze choncho it was budget, just the budget. Nde atakweza simunachitike ene changes kumene kuma budget iyo because it meant kuti chiwerengereso cha ana amene mungakwanise chitsika. Okay, chifukwa choti mafizi iwe apangidwa revise pompano before we had even tisanamalizitse kupanga process ma application kuti finally tisakudziwa kuti kodi ana omwe atakhale kuti they've met
criteria yoti alandire maloni ndi akhala anochuluka bwanji nde pano kuti we have at least a provisional list we know kuti apanga apply ndi anthu angati ndiye kuti no we have to go back kwa kuboma chifukwa ifeyo ndalama zathu sikuti zimakhala kuti tili nazo zimachokera kuboma ndi timapita so kuboma kuja ndikukauza kuti panopa tikufunika ndalama zochuluka motere ndi ngati zikuchepa zomwe tinali nazo zereni ndi mmene zimakhalira. McDonald 13,000 ndi chiwerengero chochepa chotsika potengera ndi kuti ana onsewa analipo ochulukirapo ndithu. 13,000 ndi chokwera chotsika. 13,000 ndi ana ambiri ndi ana ambiri onena kuti akalephera kupita ku sukulu kumeneko ndiye kuti siziyenda yayi monga ndanena kale anthu amachokera madera osiyanasiyana anthu am'mamidzi akanike kupanga raise say 1.3 million ndikantunda kameneko zakumunda sizikuyenda mwina malonda aso sakuyenda yayi so pa 13,000 epo olatakhala kuti ndi anthu 50 ndi ambiri chifukwa tikutengera value yomwe kupanga maphunziro apange adi pa moyo wa munthu ndinanena kale kumayambiriro kuja maphunziro ndi imodzi mwa njira yomwe imathandiza ndithu timati kuthetsa pa Chingereza amati generational poverty kuthetsa umphawi oti oyamwira tingotero ndiye kuti mwina usinthe uchoke gawo limene lijalo upite gawo lina mwina usiyane ndi makolo ako komwe ukuchokera ndi maphunziro ndiye ngati ukuchokera kwa makolo onena kuti kuli umphawi mafigures amene akutchulidwa apapa 1.3 million kuti makolo kaya akumtundu wonse asonkherane kuti ikwani 1.3 million ndi ndalama zochuluka ndithu mwina atafotokoza bwinobwino kuti mwina pa anthu 13,000 plus amene asiyidwawo zifukwa zenizeni zomwe amasiyira ndi zingati ndipo akuchokera kuti in terms of ma universities amene anapanga apply komano kungoiona pa surface olatakhala kuti ndi ana 50 alepheretsedwa olo mmodzi amene walephera kukapanga maphunziro chifukwa chonena kuti akanika kupanga raise 1.3 million pa chaka imeneyo payokha ndi njira yopangira yozamitsa tinena pa Chingereza perpetuate poverty kuchikhazikitsa chinzimu cha umphawi ija pa munthu kufamile mwa kuchokerayo ndithu nditero heavys chabwino tikhale tikupita kwa mtolankhani wathu Blessings Makuwira komanso Grace Makawa. Blessings Makuwira ali ku Balaka ndipo Grace Makawa ali kulilonge pano pakulinji kenako tibwere tipitirize nkhani yathu pano kunena kuti bungwe limene limapita ngongole kwa ophunzira kuchokera m'mabanja ochepekedwa amene akupita ku university la tulutsa mndandanda wa chiwerengero cha ophunzira amene likwanitse kuwalipira mafizi amenewa koma ophunzira 13,000 amenewa ndithu sakwanitsa kuwapatsa ngongole zimene zitifunsa kuti kodi zoyenda bwanji zimakhala bwanji nanga impact yake ikhale yotani pa ana amenewa. Ticheze kaenda tolankhani athu pano pakulinji. Tiyambe ndi Blessings Makuwira ku Balaka. Blessings mawa bwino wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino ka mune ku Blantyre amadzuka bwanji? Tadzukanso tu nkhani ndi imene ndidzoti nkhani mwayitsata achezani ndi anthu ku Balaka kumeneko maganizo awo. Ndikambe kuti ine Blessings Makuwira lero ndi kuno dera la Ndiamu ena amakwisa kuti ku Fourways ndi apa ndi anthu awiri amene akufuna kuikirapo ndemanga pa nkhani imeneyi. Koyamba tiyambe nsikana nkhani ita mwayimva pompano pa Wireless Times program yakulingi anthu 13,000 amene asiyidwa pa nkhani ya ngongole ya ku college ya school za ukachenjede. Mukuona kuti kodi kuyenera kulewa anthu 30,000 kusiya? Zilanga ndine Florence Zilanga. Mwina ndikang'ana kwambiri namba imene yasiyidwa 13,000 ndi namba yayikulu
makamaka ndikuyang'anira pamenenso boma kapena kuti dziko tikupita patsogolo kumanena kuti tichite nkhani za maphunziro kuti chuma cha dziko lino chiziyenda bwino, anthu apeze ntchito, anthu azipanga mabhizinesi, azipanga mabhizinesi awo modziwa chimene akupanga. So ngati munthu akufuna kuti azagwire ntchito kapena azapange bizinesi zikuluzikulu kapena azasegule mafactory zimene zikukhala zikulimbikitsidwa makamaka mu masomphenya a 2063, ndiye kuti pano pamene tili pano tikamakamba nsansi 13,000 kusimidwa kupeza nawo mwayi wa ndalama zokuti zikhoza kuthandizira maphunziro amene ndi tsogolo lawo. Ndiye kuti ngati boma tikulephera, tikubwerera mbuyo, sitikupitanso chitsogolo ndi masomphenya athu amene ifeyo tili nawo. Mwachidule ndinene kuti nambalayi ndiyochuluka kwambiri makamaka tikayang'aniranso mwayi kapena kuti kuthekera kwa anthu pa nkhani za chuma ku dziko linoli. I'm very sure kuti anthu tikudziwanso kunena kuti ma school fees kapena kuti ndalama zolipirira sukulu zakwera kwambiri, osati kungoyang'anira kokha kuti msukulu zakachenjede ayi, komanso angakhale msukulu za sekondari zakwera, pakhale kuti boma linachofanso fees ya sekondari koma pali masukulu ena amene anthu akulipira bwino amasukulu. So nkhani iyi ndiyokhuza kwambiri chifukwa chonena kuti ikuphinja matsogolo kapena kuti tsogolo la achinyamata ochuka amene timanena kuti ndi masomphenya kapena kuti ndi atsogoleri a dziko lino. Tikuyenera tiyang'anirepo bwinobwino pamene patikambe kuti ngati boma mungayiyandikire motani, boma litani kupita chitsogolo. Kupita chitsogolo ndimaona ngati boma linayenera kuyimikira kwambiri nkhani za maphunziro, ndikukhala siriyasi, ndikuonetsetsa kunena kuti pali mwayi wawina uyense onena kuti akhoza kupita sukulu mosaphinjika, mosadandaula, mosalira kumang'ung'uza mkati mwa mtima kuti koma ineyo ndeto apa patsogolo ndikuliona likutani likuphinjika. Boma linayenera kapena liite criteria kapena kuti njira yokhazikika yabwino yonena kuti tizionanso kwambiri anthu amene ali ovutikitsa, the less privilege amene ndi akumuzi kwambiri kuti sangakwanise china chilichonse. Chifukwa mfundo ngati izizi zimaphinja kwambiri anthu amene ali ndi chiyembekezo chonena kuti mwina apa tsogolo athu likupita chitsogolo, utapeza mwayi wopita ku mayunivesiti tsogolo athu likupita kutsogolo, then uzapezeka kuti aphinjidwa. So boma linayenera kuonetsetsa kuti anthu amene ovutikitsawo ali patsogolo popeza mwayi umenewo. Chifukwa nthawi zambiri zimene zimachitikanso ku nkhani ngati izi, andale kapena kuti anthu amene ali patsogolo kusogoleranso dziko lino amakapeza kuti atengera advantage mamo kuti anthu osauka aja akhale patsogolo, iwowo amakatenga azibale awo, ana awo okuti akhoza kwakwanisa kwanjira ngakhale kuma private universities, amakatenga amene aja kukadyanso malo anthu osauka. Zimene ndizolakwika tinene ofisi apaso ndi wachinyamata wina ningomaliza naye chachiyendo nanga pakani imene anthu 13,000 kusiyidwa ngongole zimenezi. Mukuona nkhani imeneyi ndiyophuza motani? Ine ndi Kelvin Ngala ndi yankhulanso molingalira imeneyi. 13,000 namba yayikulu kwambiri. Ndekuti ngati 13,000 amene angachamira kupita ku sukulu zawo kachenjede, ndekuti tsogolo lawo limene linayamba ndichiyembekezo likhala liso laonongeka. Ndimaona ngati tikanayang'ana bwino bwino kuti anthu amene tingawathandize bwanji. Komanso chachiwiri ndikutengera njira imene amasankhira anthu anobva kuti amangoona kuti mangopeka madetails akuti ine makolo anga anamwalira kuti ngalimene yankulira oyang'anira tamawadziwa. Ndimaona ngati akanakhala njira yabwino kuti mwina amene amayendesa zinthu chimene aziyendera ndikuonadi kupanga atesti munthu kuti munthu amene tumutengaidi ndoyenera kwapa kuti abasikimpeza kuti munthu amene mukumusiya ndi amene amayenera kuti abasire loniyo. Munthu amene mukutenda ndoti ali ndi kuthekera kuti akhoza kulipira loni iyeneyi. Ndiye munthu oti anakutenga ku college ndikuoneka kupita chifukwa cha fees chimasake ndichowawa kwambiri kusiyana ndi kuti ukanakhala ulibya chiyembekezo cha sukulu oko malimbikira. Ndiye ndimafuna ndipemphere amene boma makamaka kuboma ndi amene amayendesera za maphunziro ndiye kuti apangakale chifundo ku primary, skulu zaulere kukoleje kusi akandaganizirako chifamana tosa mutenga primary tamphunzisa sekondari tamphunzisa ngamutayi kukoleji kuti titikulongosola zinthu. Obviously ndiyina kuti mayenga nthawi imene tikuona apa ndisine pomwepo kuchoka kumabaka blessings makuti tatakuza kwambiri blessings tipite kulilongoka Grace Makawa. Grace mawabwino otsuka bwanji? ine ndazira bwino ebe kumuzazari uganda ukazabana yeah kwachanso kulilongwe anthu akuti bwanji pa nkhani imeneyi
ya ngongole zopita kwa ophunzira amsukulu za kuchenjede? Chabwino lero kambala ndilinde pafupi ndi msika wa Tawat Lilongwe. Kunonda kumene ndi achinyamata awiri, mmodzi mwa iwo ndi Najira Mwayi kuti anapanga nawo apply kuti atenge ngongole imeneyi koma amusiya. Sendira kulendiyeni dzina lanu komanso kuti ndikudziwa student. Ziko kwambiri ine ndi Kenny Manda ndili Palwana ndithu. Ine ndikukhumudwa kwambiri pa zomwe zachitikazi pakusidwa. Ndine mmodzi mwa anthu amene ali kulanto 13,000 amene tinapanga nawo apply maloni koma ndasidwa. Ndinoswera mtima kwambiri chifukwa kutengera pandekha sindingakwanise. Ndimapanga bugani ndisakapaza kuti ndipeze ma necessity amoyo wanga komanso kuzipangizira kusikolo. Nayi ndi chiyembekezo chachikulu ndithu kunazo tumwe pakutengera kunazo tumwe mafees akwera, cost of living yakwera, kuti mwina mwake ndipeza mwayi ndithandizika ndi bomali nkhani ya sukulu yokhayo, nkhani ya kukhuzana ndi fees ndi zina zonse ikhanazo tumwe yapangidwa sort out. Komano ndimene zateremu sindikusonazo tumwe moyo wanga swapapa ndiyambira potani kujogera abantu kuita kusokolo zikazolani mokuti ngamba kale ndaluza kale hobu chembekezo cheni palibepo. Ine ndimaona ngati kuti bombalika na ika ma priorities zake bwino ndithu, because it doesn't make sense kunazo zinthu zofunika national interest komanso maphunziro zonse tizona zoli ndisogolo la dziko lolo ndamile nyonchi komano ndikubwera kutenga ndalama zambiri ndikupereka ku sports. So I think somehow what is the future like? 2063 mudi kamba vision kodi bitigira ngati anthu amene ali ndikuthekera kopanga maphunziro tukwasiya ine yanga ndandala yenje. Bwino amene anali manja kubandawira kuti boma silinaganizire ngati ma students. Namene sowale kuti tiliso ndi munthu wina amene mwamwayi iye ndi mmodzi mwa athikana amene atengedwa naye ku Youth Board. Choyambirira dzina lanu? Dzina langa Ndaida Charles. Inu mwatengedwa kuti mukaphunzira kusukulu yawo kachenjede ya ku University of Malawi. Muna chisangalalo chanu nditotani? Chisangalalo changa nchokuti ndipo sineza okhala kuti ndilengedwe ndimanyengana ndikuti masiku akule adula. Ndipo boma ilaifesa kuti azinga anthu ambiri kuti atengedwe nthawi mwasida kujabwino koma sikuti ndi kumathero awo iwo aziwumbikirabe. Boma ndize mafani zambiri isitekuvavanga ndizebe edu ndizilithandizo zikuti omuntu anatengedwa azezebe kenjika muna ma-empowerment kuti muna zezebe kunachika mpenawo osalekula zingokhala. Chabwino tathokoza. Ezi ndandacheza ndi again komanso nsiyana wina amene watengedwa ku UNINA kumene ndi kuChansa College. Wina wasiyidwa, wina watengedwa. My reactions ndosiyana ndithu mmene ndinamvera omvera kuno kulikonse akuchokera kuno ku Lilongwe ndimalize motero. Tathokoza kwambiri Grace. Tipite kwa otsiriza mtolankhani otsiriza pa line ipa nzathu Emmanuel Moyo ali ku Karonga. Emmanuel, mawa mabwino, wadzuka bwanji? Tadzuka bwino nomwe mwadzuka bwanji kumeneko? Tadzukanso, tiyeni ndithu tichite chakumeneko kuti tibwerere kwa alendo athu pa line ipa. Apa ndili ndi Malawi mmodzi, choyamba tikudziweni salamu. Jonathan Nyondo. Bungwe lomwe limapereka ngongole kwa ana asukulu za ukachenjede last year pafupifupi 13,000 ana asukulu apa CC. Mwina mukuona wanu, mukuona kuti lachita chinthu choyenera? Tinyezo kwambiri bwana. Funa apa kambi tikoza kusiya sukulu kuti mafizi adula kwambiri. Mwina malangizo andi otani kwa boma pa nkhani imeneyi? Mababa kuti atisire kati pasa katika ngongole tizaphunzira sukulu tizamaliza mndazi. Umu ndi mmene ndachezera ndi Malawi mmodzi kuno ku Karonga.
Emmanuel athokoza kwa basa chifukwa cha nthawi yako. Tipite kwa message Jere mwamvatu ophunzira ena akudandaula kulengwe kuja kuti ineyo ndikugwira maganyu kuti ndipite ku university, ndinodandaula kwambiri akanatiganizira. Toma nafusafusa apa manena kuti mwasi pazifukwa zanji kwenikweni zimene mwasira 13,000 ewa inde simungatenge onse nzosatheka, koma ndizifukwa zanji zenizeni zimene 13,000 ewa mwasira? Zikomo anga mene ndinanenera muje kuti ifeyo tikamapereka ngongole olo tikamapanga tikamaunika ma application ya ngongoliwo timaona kuti malamulo amati tipereke ngongole kwa ndani. Nde pamalamulo paja pamakhala nokuti mene ndinanenera muje akupanga program yotani akuphunzira kuti the programs are they accredited munthu nde application pajaso pamakhala zinthu zoyenera kuti munthu uja apange attach kwa malamulo. Munthu akuyenera kukhala ndi guarantor amene amakhala ngati kuti ngati chikole, chifukwa ngongolezi zilibe chikole komano pamafunika pakhale munthu wotsimikizira kuti munthu akazakanika kupereka ngongoleja ndizapereke njini. Ndi munthu ujaso amayenera kuti asaine fomu yomwe imapangidwa atachi ku application kuja. Panonso tinabweretsa china chomwe timati affidavit yomwe munthu uja akupanga apply uja amayenera kuti asainire. Ndechi chani chimenechi cha affidavit? Zimenechi ndi ngati umboni kuti yomwe information yomwe ndapereka iyi ndiyolondola ndiyoona, ndipo ngati ndapereka information yoti izapezeka kuti ndiyonama nditha kuzengedwa mulandu wopereka information yabodza. Ndipo yoti kwambiri ifeyo timatengera information yomwe munthu uja wopereka ndiye tikapezekano kuti after verification ija zapezeka kuti munthu uja amanama, ndiye ndimene no munthu uja amenera kuti ayankhe mulandu wonama. Ndiye pa application ipa pamafunika zinthu zonsezi. Nde zifukwa zina zomwe ma application ena omwe akanidwa ndimonga kuti mwina munthu uyo after assessment wapezeka kuti ayi salinide sakuyenera kulandira. Zifukwa zina ndekuti fomu ya magalanta ija sanapange atachi olo sinasainidwe. Anthu ena zinapezeka zoti fomu ija ya affidavit ija sanakasainitse olo sanapange atachi kumene. Komanso ena zinapezeka zoti maprogramu omwe akupangawo sanapangidwe ya credit ndi ya National Council for Higher Education. Ndiye zifukwa mwa zina zomwe zapangitsa kuti chiwerengero cha anthu omwe panopa ndifuna ndizitsimikizira kuti it's just a provisional list. Chabwino. Amene wawa sanapangitsidwe kuti pangidwa approve kuti alandire ngongole. Zimatheka nthawi zina kulakwitsa pena pake kuti mwansiya munthu kuti amenera kulandira. Zimatheka kumusiya chifukwa chokuti wangosiyidwa kapena kuti basi zalakwika system zaponya pena pake zimatheka sininganenere kuti sizingatheke kuti ndi mazina ndithu ndikupangidwa ndi anthu. Chabwino tipite kwa Victor Chikoti. Achikoti kumalawi kuno maphunziro ambiri ngaulera ase aprimary ndaulera asekondari ndaulera nkhala asekondari amanena kuti zina zikukwera ngati tamva ma boarding fees afika ati pa 600,000 unverified, koma zimene zikuveka ndi zimenezo. Zotheka kupanga maphunziro ku university khala aulere chifukwa amanena kuti maphunziro ku university ngoto general maphunziro ndodula because you need materials, you need kulipira opposite university kumakhankhanizi za research ndi zina zambiri zimachitika kumeneko. Zingathekeka in Malawi go down that route kuti aliyense apangidwe accommodate sinangaso imene iso ndi right iso constitution ilimo right to education. Maganizo amene mungaone motani? Apa tinenezoona maphunziro amayenera kuti aperekedwe kwa wina aliyense. Zitakhala kuti zonse zikuyenda bwino maphunziro akadakhala aulere chikanakhala chinthu chabwino kwambiri. Kulira kumene akulira Amalawi nkhani yakukwera kwa fees komanso chinamtindi cha anthu amene asiyidwa kulira kumene kukundikulira kwenikweni.
ndimafuna Malawi wina aliyense akadamaona vuto limene latigwerali chiunyinji chimene chikusidwachi ngati vuto limene likukhudza dziko lathu kutsogolo kuno. Dziko lathu likufuna anthu amene adzakhala aphunzitsi, dziko lathu likufuna madotolo mzipatalamo, manesi, tikufuna mainjiniya, tikufuna akatswiri azaulimi. Anthu amene wowo ndi amodzi mwa anthu awa amene akusidwa panowa. Wasiya kwa anthu amene wawa sikuti tikupweteka anthuwo ayi, tikudzipweteka tokha ngati dziko. Kotero kuti mmalomo maononga ndalama pa zinthu zina ndikadapempha makamaka amalawi tonse titayankhula ndi chilankhulo chimodzi, ndikulankhula mwina ndi aphungu akunyumba ya malamulo kuti akamapanga ziganizo makamaka thandizo limene limapita ku loans board, pamene papa adzimapo ndi kutsindika ndikuona kuti ndalama zimene tikupereka kwa loans board, ndalama zimene akapereke ngongole kwa ophunzira, ndalama zimene zonse tikupanga invest mutsogolo la dziko achikoti tikuduleni makambapo nkhani yonena kuti pali maprogramu ena amene akungotaya ndalama ndi ata amene mukuona ngati ndalama akaziti aboma amadandaula kuti ndosauka libe ndalama akazitatu ku programu ili ndipo azipititse kumaphunziro. Poyambiriratu chiganizo chokuti sukulu za primary zikhale zaulere chidali chiganizo chimene nthawi imene ankapanga chiganizocho enanso ankaganiza kuti boma lilibe ndalama, koma tonse tidaona kuti ndizotheka kupereka maphunziro aulere ndipo zidatheka. Nthawi imene anthu amanena zokuti boma lilibe ndalama sitingapangitse maphunziro akusekondari kukhala aulere, ena amatsutsa, koma tonse tidaona kuti ndizotheka boma likayikapo mtima zinthu zimene zikhoza kutheka. Ndikunena kuti ngakhale ku university sitikupempha maphunziro aulere, koma tikunena kuti ngongolezi wina aliyense alandire. Cholinga chokuti maphunziro achitike, tisayiwale izi ndi ngongole zidzabwezedwa. Kodi maiko enawa maprogramu ngati amene walipo kanku Zambia kanku Tanzania amayendetsa bwanji ngati muna panga muli experience yakumeneko? Ndikufuna ndinene motsindika pano kuti tikapita m'maiko enawa munthu akasankhidwa kuti wapita ku university akaphunzire, university imakhala ndi udindo woonetsetsa kuti ngakhale mmodzi asatayidwe, kumakhala ma scholarship, kumakhala ma grants amene amakhala nditu ma arrangements amene anakhazikitsidwa ndi cholinga chokuti ophunzirayo akapita kumeneko nkhawa zake zikhale zokuti ndipange deliver, osati ndikhale ndi nkhawa yokuti kodi fees yanga ichokera kuti kapena mavuto awo adani akulutu kumalawi kuno ophunzira m'mayunivesiti akumana ndi mavuto ambiri. Unakambapo nkhani za fees zimene amalipirazo, pamakhala nkhani ya magadgets amene anthu amayenera kugwiritsa ntchito, pamakhala nkhani za matransport, nkhani ya zakudya, pali zinthu zambiri, ma airtime ndi maphunziro awa a online amene akuchitikawa. Ophunzira awa akukumana ndi mavuto ambiri. Ndichongofunika ngati dziko tikepo chidwi kuti vuto limene lisikhane nalo, kuthana nalo kwake njira ina tiyeni tiapatse anthu angongole zimene akufuna, ndicholinga chokuti maphunziro awo afikiridwe. Awezile malekano mauniversity mu kodi mulibe mafandi chifukwa awapo zikuoneka kuti bomali sitingalipirira aliyense, mulibe mafandi mauniversity samakhalira maubale kandi mabanki kandi mabungwe ena ndi ena amene ali kuma private sector, mabungwe amene si aboma nkumakhazikitsa mafandi choncho kumachita akomodeta ana ena amene akusidwa, palibe boma arrangements ngati amenewo inu muli ku university? Mabungwe akwasoma organization ena amabwera namba imene amatenga amatoka kati bungwe yawo lufuna muna maswenti awiri au science muna abakhandima special muna department amene yo wina interest muna anthu wafuna aike bandananda akuzire kodi ngamene azali benchiro azabechiro bungwe lawo. So mutaona kuti mabungwe bafena ongobwera sangabwere kutenga namba imene aboma angathe kutenga. tunena yotsalayi 13,000 kutirikisi ngati apa 13 boma atenga kandi 13,000 sipungakhale maubale ena ake amene angachitike kuti anthu amene wachitidwa akomodeti maubale wakuzokhalako andi maubale walipo koma aiya 13,000 singatheke ndipo singakwana isifo anthu aja akamabwera amakandi specific number wasingakhala namba yochepa.
so pa namba ya 30,000 namba yakulu kwambiri yakulu kwambiri kuona kuti kuwanitsa kuti anthu awanitse omwena 1,000 amene munamusatheka kuti amapena agina awanitse. Chabwino McDonald nkhani imene yena kunena kuti akanangonjezera ndalama ku bungwe limeneli kuti aliyense amene akusowa ngongoleyo amene sangakwanitse kufikira afikiridwe. Ukuiona bwanji nkhani kuboma kuli ndalama amadandaula akuluakulu aboma kuti ifetu kuno ndalama tilibe tudalira madonors misonkho tutolera koma sudalisa amapereka misonkho ku Malawi kuno. Waima pati ndalama atati boma itati lili serious kuti ndalama izizi zipite ku gawo limeneli lotukula maphunziro zitha kupezeka. Chifukwa even budget ija akamanena kuti it's 11 trillion sikuti ndalama zimakhala kuti chithumba chilipo yayi imankhala kuti ndi ma estimates kuti tigwiritsa motere ndi ndalamazo kuti afune kuti atafuna kuti ndalamazo zikafika pamene zimapita ma programs ena ndi ena acha chimodzimodzi ukuko boma itati lili ndi chidwi kuti ndalama zipite kumeneko ndalama zipita. Ndingonenaponso kuti makwezedwe a fees kuti one of the factors definitely yomwe yachepetsa kuti ana achepe ndi opindula achepe ndi kukwera kwa fees ko. Don't you think it is zimenezo zili justified potengera ndi mmene maphunziro kutula kwa maphunziro zili justified very justified koma ine ndifuna ndioneno ango yonena kuti kukwezera kwa fees kumaita kukhalapo ma university as a stakeholder, higher education students loans and grants board as a stakeholder adakama kaura akuyankhula kuti inu kumene ngakhale mukukonzeka tili ndi joka uyu tili ndi tikuganizira moteri ndi kuti ma estimates even akubodiwa kodi samapanga approve ndabo momwewo ndiomwewo komano mwina ma departments nthambi zabo ma universities ndi kufunikiraso kwa bungwe lili amene oti akhale kuti akuyankhulana zomwe zachitika budget yapangidwa pasi koma ndalama zomwe apanga pasi ndi zomwe zili actual on the pakangari pali misala pamodzi. Anyway tipite kwa message jere nkhani yobweza ngongole anthu akumabweza amene anatenga ngongole kumeneko akumabweza mokwanira ani ngati pali kusabweza kolongosoka bwinobwino zikumakhudza bwanji kuthekera kwanu kochita komodete ophunzira ambiri. Ziko kwambiri nkhani yabu wobweza ngongole zitola likulu limene tikugumana nalo ngati alonzi board. Mutitchulire ma percentage ngati muli nawo. Ma percentage anthu omwe akubweza osabwezawo. Okay. Mwina nditaonera kuti omwe akubweza ndi mwina less than 5%. Less than 5%. Yes. Lodi almost 95% sinabwezi ngongole zawo. Amapereka zifukwa zanji. Amapereka zifukwa zanji zimeze kulepeza kubweza ngongolezo. Zifukwa takupereka. Okay, ningo antambiri usudiso amabwera ndi omwe ndikunena kuti sindikubweza chifukwa chachakuti. Amangokhala basi. Ndoti lozi bodiyo ndiyo mwene makhala ndi ntchito yoti tiyambe nokuwasakasaka kuti kodi wakuti ali kuti nde tikakapeza imene namayamba kubweza koma ukakhala kuti simunapeze ndoti iwo safunaso kubweza nde mwina titakhala ndi mtima wokuti anthu aja atani apezeka nde pakali panopa lozi bodi tili pa exercise yopanga trace ma beneficiaries angongole amene sanabweze. Kodi kunalibe ma records kumeneko Marecords alipo komano nkhani ndiwo apangano trace kuti pano ali kuti chifukwa marecords iwo ndi apa nthawi yomwe amatenga ngongoleyo komano panopa kuti tipeze zokuti amadona chitomo pano akugwira ntchito akhakati mafia nde tikakapezano kumeneko komweno tikayambeno nkhani yoti bwezani ngongole yathu. Chabwino McDonald afuna ngoikira point mwachangu McDonald nthawi atithera. Ine anandipanga trace anandilulira konkuno kuti ayimse namalize ine nabweza. Chabwino pitizana chijere. Ndeni zomwe ndikunenazo kuti
kuti atichepesere ntchito aliyense amene akudziwa zoti ine ndinatenga ngongole angobwera kulonzi bodi timakambirana kuti inuyo mutha kubweza motani sikutinso imakhala kuti ayiya bwezani pomwepo zonse pamodzi timagwirizana ineyo nditha kubweza muzindidula motere flexible payment munthu uja abweza ndikuti basi tathani nde pempho lathu kwa Malawi omwe anatenga ngongole bwerani zabwezeni ngongole tibwerekekwe ana ena. Tathokoza kwambiri message jere chifukwa chokhala nafe program ya Kulinji. Tinaliso nda Victor Chikoti tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nafe program yathu ya Kulinji. Ndiwona kuti mwatsirize famanena kuti boma litulutse ndalama siyo njo Chikoti ndizoona ndithawi yokuti takuyamikani koma tinaliso ndi aweze Malekano mtsogoleri wa ophunzira ku university Malekano tikuyamikeninso chifukwa chokhala nafe program ya Kulinji. McDonald's tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe tiyamikenso Malawi nonse chifukwa chotsatira program iyi pa wireless komanso pa internet nende obviously wahowa tulizani kumvera Wireless Times. Malawi Kulinji no Kulinji kumabetsera kuti Kulinji Lataya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanyeto Kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kuti baji kuti usaruga kulilabe nanga osolola ledesti ya odija chirugu goju yenda panji na unankani zonyati sasikuri jani kumboro bagari Kulinji mwera nanga wanugo Kulinji kodi kuboma kusteri house Kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kukuri yani Kulinji tikudalira ino Kulinji